awal kalam mulo rundiangan, salam takzim dari ambo sagalo pandanga nan budiman, jago labiah jo kurang. Dek manuruik cupak jo gantang, dek banyak ragu kok tibo, dek lamo lupo kok datang. Buruang sinurak nak sinuri manari-nari ateh pamatang, siriah galak pinang manari mancaliak carano nan lah datang. Pihak kapado caranonyo, congkak bak bangau nan ka tabang, tungkung bak alang nan ka inggok, lantiak bak alang ka bamain. Satahun di puga bumi, samusim di lingkuang Cino, usah karatak rangai pun kilo. Salorong kapado siriahnyo, siriah udang tampuak ari, tampuaknyo bak kuku balam, gagangnyo bagai suaso, buah diambiak ka tiruan, batang diambiak ka tinaman. Satahun dalam guluangan, usah ka layua batambah iduik. Siriahnyo kuniang merah jangki, jatuah sularo ka masajik, ganggang saeto dari bumi, jarak sajangka dari langik, aram batuo dek buahnyo. Salorong kapado pinangnyo, pinang sihirak sihirau manih, tumbuahnyo di kida rumah, tengginyo panjek-panjekan randah. Acara rapi ko batua ni, ya.